Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă kơ tơlơi hơdip, laih dơ̆ng rĭm tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng kơpul gah anih, kơpul mă bruă ƀing Yuan ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu tŭ rŭng răng kơ tơpul čar tač rơngiao ƀu kiăng tŭ jum trơm kơnăm kơ ñu, laih dơ̆ng ƀing tơpul djă bruă kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu dưi mŭt tơma laih lŏn čar Mi kiăng tơlơi ƀu ƀuh ôh. Yua anŭn hăng anai lĕ hmâo tlâo tơpul djă bruă tui duah kra brơi tơpul keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn lĕ tơm ană biă công chức nhà nước Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ tơm ñu nao čar arăng lĕ tơm trơm kơnăm prăk laih dơ̆ng kiăng yua ñu brơi đồng bằng tŭ čih abih bang. Yua kơ lĕ, yua dah Đảng Cộng sản anai lĕ ñu ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật tơlơi phiăn tui gưt hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih ƀơi lŏn ala. Anŭn ta lăng mơ̆ng rơngiao tơdah ta hmâo tui sem, ta hmâo tui lăng ôh, ta ƀu thâo krăn ôh hiư̆m pă tơlơi hơdip Đảng, laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ană biă ñu hyu čar arăng. Yua kơ ƀing Yuan ñu nao čar arăng ană biă, thậm chí ană biă Nguyễn Tấn Dũng anai, ană biă Bà Ngân anai, ană biă Nguyễn Xuân Phúc anai. Laih ană biă Tô Lâm anai, ñu nao čar arăng yua kơ ñu ƀu khĭn khai ôh kơ ñu hmâo Đảng. Yua kơ ñu ƀu mơdah ôh, đa tăp năng ƀu lĕ ôh ñu Việt Nam, ñu lĕ ñu mơnuih Đài Loan, đa Hàn Quốc, đa Trung Quốc ih đa. Ñu lĕ đa. Yua kơ ñu ƀu khĭn ôh khai ñu Việt Nam. Yua anŭn hăng anai arăng hmâo mă kơ tơlơi tơm ană biă anai hrăm arăng lĕ arăng thâo tơ ñu amĭ ama ñu kơ tơlơi pơit prăk laih dơ̆ng kiăng blơi lŏn pơ čar Mi. Anŭn arăng phát hiện hăng anai arăng kiăng pơčeh hĭ ƀu brơi tơm mơnuih công chức nhà nước Việt Nam tui nao blơi lŏn ala čar tač rơngiao. Anŭn kơ mơi ruă ruê brơi pơdah brơi ƀuh lăng tơlơi màn hình pơtlôn anai, rup pơtlôn anai lĕ hmâo tơlơi video arăng phản ánh kơ ñu tơm thŭn anai laih, tơ ñu ƀu hmâo tơlơi keh kăl tui mŭt tơma tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng čar arăng ôh. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ruă ih sem lăng tơlơi video anai ƀă. Hlâo kơ mơi tơlơi čun dơ̆ng kơ tơlơi yit lĕ anai. Một liên minh các nhóm nhân quyền phi chính phủ từ châu Âu, Hoa Kỳ và Canada vừa đồng thanh kêu gọi các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc bác tư cách ứng cử thành viên của Việt Nam và năm nước khác vào Hội đồng Nhân quyền của tổ chức này, cho rằng các nước này không đủ tiêu chuẩn. Lời kêu gọi của ba tổ chức nhân quyền gồm Tổ chức Theo dõi của Liên Hợp Quốc, UN Watch, Quỹ Nhân quyền Human Rights Foundation và Trung tâm Nhân quyền Raoul Wallenberg đưa ra hôm mùng 4. Ih ƀuh laih kơ tơlơi ñu mă bruă laih dơ̆ng arăng yom thưr abih bang bruă hơdră. Thưr kơ Việt Nam, kơ việc kiăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền các nội vụ, laih dơ̆ng ƀing tơpai Sở Di trú, laih dơ̆ng Bộ Ngoại giao. Laih dơ̆ng ƀing Đảng kơ ñu ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật nhân quyền lĕ arăng ƀu brơi mŭt tơma, laih dơ̆ng arăng chỉ trích kơ ñu, tơm ană biă ñu mŭt tơma kơ čar arăng. Yua tơlơi anŭn yơh ta ƀuh hơget yua tơlơi nhân quyền. Yua dah đa hmâo mơnuih lĕ ruă ruê tơlơi nhân quyền arăng hmâo danh, laih arăng hmâo mơnuih arăng nhân quyền lĕ arăng thực thi biă mă. Hmâo mơnuih lĕ arăng lợi dụng kơ nhân quyền anai yơh, chà đạp nhân quyền pô mơkŏn. Mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi rơlê anai, ta brơi ta ƀuh pơñen thâo pơklă, hăng anai hmâo thêm ba tổ chức phrâo tơgŭ đĭ dơ̆ng, đung đĭ laih dơ̆ng 2025 anai lĕ kiăng bất cứ mơnuih ƀơi, tơpul ƀơi, djuai ƀơi, soh tơlơi phiăn, ƀu brơi mŭt tơma lŏn čar ôh. Ñu mŭt tơma nao rai tui, samơ̆ kiăng mŭt tơma lĕ kơ tơlơi sĭ mlĕ anai, kiăng ñu blơi trơm kơnăm, blơi čar arăng anai, blơi lŏn, blơi sang, arăng ƀu brơi ôh. Yua mơsĕ tui anŭn kơ tơlơi ta ƀuh ră anai, hiư̆m pă phương hướng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Laih hiư̆m ƀơi kơ ñu ứng xử kơ mơnuih pô phŭn lŏn ala. Laih yua hơget ñu huĭ kơ tơlơi nhân quyền, yua hơget ñu ƀu brơi kơ tơlơi đaŏ tui mơnuih ƀuôn sang Đêga ta ră anai. Anŭn kơ mơi hmâo mă tơlơi pơhing anai lĕ, mơ̆ng anih čar tač rơngiao ruă ruê kơ tơlơi Việt Nam ñu ƀu hmâo tồn tại lâu dài ôh. Hăng anai trong nội bộ Đảng kơ ñu hăng anai lĕ Tô Lâm. Laih lu mơnuih kẻ thù kơ ñu. Yua dah ƀing kẻ thù ñu anai lĕ ñu tơm ƀing tơlơi dŏ mơ̆ng xã anai, dŏ mơ̆ng huyện anai, hăng anai lĕ ta ka ƀu thâo ôh ñu sŭk tơgŭ đĭ mơ̆ng ƀơi, pơtuh đĭ kơ tơlơi ur krao. Yua dah Đảng ngă bruă ƀu djơ̆ ôh, mơsĕ Tô Lâm anai. Anŭn anai đa công chức nhà nước lĕ ñu yua cha truyền con nối, đa lĕ có công cách mạng, tơm pluh thŭn laih tơ ƀơ̆ng prăk kơnuk kơna. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lui hĭ. Čơrê ta lĕ ƀu thâo ngă hơget ôh, čơrê kơnơ̆ng mơ̆ng arăng brơi pơdơi bruă ñu pơdơi yơh. Pơ ƀing Yuan ñu. Ñu thâo mă tơ čơrê ta. Čơrê tơdah lui hĭ bruă mơ̆ng Đảng ñu lĕ. Thâo ñu nao hơdip pơ čư̆ dih, ñu čong jah, ngă hma. nao mă bruă arăng, pĕ kơphê, ƀôdah nao sĭ, ƀôdah nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, tơlơi čri pet anŭn. Pơ Yuan ñu thâo mơ̆? Yuan ñu thâo anŭn. Yuan ñu hơdip ñu juăt tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi juăt tŭ kơ kŏn. Phung khua ñu lui hĭ ñu hiư̆m pă ñu, ñu pơmĭn liăn pơkŏn anai. Tăp năng ñu kiăng tị nạn pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n kơ. Yua anŭn tơlơi nhân quyền anai yôm biă mă, kơ ta ƀan lŏn ala không thực thi. Lŏn čar ƀơi ƀu hmâo tơlơi nhân quyền, lŏn čar anŭn tơlơi jing dŏng jơrăm, rai luč yơh. Tui tơm brơi hrăm đĭ ih hmư̆ laih, kơ mơi ruă ruê, ta ih lăng video ta ih ƀuh. Hmâo 143 quốc gia, kơ tơlơi phản ánh, kơnơ̆ng klâo boh čar, pă boh čar đôč, kơ ƀu thâo krăn ôh kơ bruă Việt Nam, kơ ñu tơlơi thực thi bộ luật anŭn. Mơ̆ng anŭn lĕ Trung Quốc, Lào, Myanmar, kơ tơlơi ñu lĕ tŭ ơm bit hăng Việt Nam. Pơdŭm anŭn čar arăng lĕ ƀu kiăng ôh, kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam, kơ tơlơi soh tơlơi phiăn, pĭ pet kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn Việt Nam khăng khăng hă anai hiư̆m pă, ñu pơdah đĭ, bôi nhọ ñu lĕ đảng, lĕ lợi dụng nhân quyền trà đạp nước khác ñu lĕ. Nước này không được chống nước kia ñu lĕ. Yua tơlơi anŭn yơh kơ pih pang bruă ñu lĕ luật nhân quyền lĕ ƀu dưi mă luật nhân quyền phương Tây áp đặt với Việt Nam ôh ñu lĕ, ƀu yơh. Pơ tơdah nhân quyền, nhân quyền là sa phương Tây đôč hă? Việt Nam hmâo nhân quyền. Yua anŭn đa số thành phần Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu brơi hmâo nhân quyền ôh. Yua hơget ƀu brơi hmâo nhân quyền, ñu huĭ kơ ta thâo, tơlơi nhân quyền, nhân là ta pô quyền, quyền tui ñu kiăng lŏn ala ta pô ñu ƀu brơi ôh. Đảng Cộng sản chỉ duy nhất chỉ có một đảng, chỉ có một quyền đảng. Người dân ƀu hmâo quyền ôh. Anai yơh. Nhân hmâo quyền lĕ ƀu hmâo ôh. Ñu brơi ih sống tồn tại lâu dài, ñu yap tơlơi tơnap ƀu tơnap, ƀun ƀu ƀun, rin ƀu rin, găp bah bap, grăp hrơi găp thŭn. Tơ abih tơlơi hơdip tŭ ngă hlŭn ñu nao. Nô lệ. Quanh năm suốt tháng. Mĕt wa. Yua anŭn ñu răng pơmă kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền, arăng nhắc kơ nhân quyền ñu nhạy cảm với Đảng Cộng sản Việt Nam pơmă. Yua anŭn lu mơnuih tŭm hrăm, hrăm tơlơi tư tưởng Hồ Chí Minh, tư tưởng Đảng Cộng sản Việt Nam, tư tưởng ƀing Tô Lâm anai nè, tư tưởng ông Nguyễn Phú Trọng ñu djai laih, hă anai tư tưởng ƀing tŭm ƀing rô tip anai. Anŭn lu mơnuih ƀing Yuan ñu đấu tranh, ñu ƀu Yuan ñu đấu tranh. Ñu hil pơmă ông Hồ Chí Minh ñu lĕ. Samơ̆ ană ƀôn sang ta thâo hil mă ƀing djai, ană ƀôn sang ƀu thâo hil ƀing djai, ană ƀôn sang Đêga ta hă anai dŏ hil ƀing dŏ hơdip ƀing ngă bruă ƀu djơ̆ anŭn. Yua hơget lĕ ta mă bruă, mă bruă ƀing hơdip, ta mă bruă ƀing ƀu djơ̆ djai ôh. Ƀu djơ̆ ta hil Hồ Chí Minh ôh, hơget ta hil bruă Hồ Chí Minh. Hồ Chí Minh ñu bruă ñu kiăng ñu djai laih yơh. Pơ ƀing ană biă ñu hă anai ngă bruă hă anai. Ƀing anŭn ta dŏ hil hă anai, ñu dŏ mă bruă. Ƀing anŭn ayăt ta, ƀing anŭn kẻ thù ta. Đảng lĕ tui hluai, tui hluai đảng ƀu djơ̆ yua Hồ Chí Minh tŭ anai ôh tŭ đảng mơ̆. Hồ Chí Minh biă mă ñu, Hồ Chí Minh djai, đảng ñu djai, anŭn mơ̆ yua hơget ñu dŏ lĕ yua đảng anŭn tuh anŭn Hồ Chí Minh anai ƀu yơh. Hồ Chí Minh ủng hộ anŭn ƀu bruă kơ jing tơlơi mơnuih kơ djai luč laih. Pơ ƀing dŏ djă bruă anai ta dŏ mă bruă. Hăng mơ̆ng anai pơ anăp ƀu ta, ta hmâo hiăp ôh hăng Hồ Chí Minh anai. Ta hiăp hăng ƀing Tô Lâm anai. Ƀing Nguyễn Phúc anai. Ƀing tŭm ƀing dŏ hơdip anŭn. Ƀing anŭn ta dŏ phat kơđi, arăng phat kơđi. Ƀu djơ̆ arăng mă phat kơđi ta dŏ rŭ tơlang Hồ Chí Minh ta phat kơđi mơ̆. Anŭn kơ mơi ƀuh tơlơi Yuan ñu đấu tranh ñu pha riăng ană ƀôn sang Đêga ta pơkơdơ̆ng. Yuan ñu đấu tranh hiư̆m pă. Mă rup Hồ Chí Minh ta mơ̆ teng. Đa hơtŏh Hồ Chí Minh tơ yơh. Đa lu ñu ngă tơlơi rup Hồ Chí Minh anai teng anai đa hơtŏh, đa lĕ ñă. Đa rut kuai ñu ngă rup Hồ Chí Minh. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu djơ̆. Anŭn bruă Yuan ñu. Samơ̆ ta lĕ pha ria, ta ƀu hmâo mă bruă hăng tơlơi mơsĕ hăng tơlơi hil kơ rup Hồ Chí Minh ñu ôh. Ta hil ƀing dŏ hơdip mă bruă anai. Đối với Đảng Cộng sản anai. Tŭm ƀing dŏ tơjuă ta thâo tơjuă ta. Hồ Chí Minh ñu djai brŭ laih ñu. Anŭn arăng iâu phat kơđi mơ̆ng anai pơ anăp anŭn, arăng anŭn iâu kơ ƀing dŏ tơjuă ta anai. Akŏ ñu anŭn, Nguyễn Tấn Dũng anai. Ƀing tŭm dŏ hơdip anai, Tô Lâm anai, Phạm Minh Chính anai, Nguyễn Phúc anai. Ƀing anŭn čô čot tơ ñu. Ƀing ñu ih ngă prai ană ƀôn sang Đêga ta. Ƀing anŭn arăng mă kơ lĕ pih pang lịch sử, mă mơ̆ng rơnŭk Nguyễn Trần Đức Lương hlâo dih, Phạm Văn Khải hlâo dih. Truh ră anai. Nông Đức Mạnh hă anai pih pang tơ ñu. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi vấn đề kơ nhân quyền arăng tổ chức arăng ƀu brơi tơ ñu mŭt tơma kơ čar arăng ôh, arăng ƀuah tơ ñu krăp hrơi năm kơ tơlơi vấn đề nhân quyền trong nước Việt Nam. Hội đồng Liên Hợp Quốc bầu ra 14 nước vào Hội đồng Nhân quyền nhiệm kỳ 2023. Anŭn yơh, nhiệm kỳ 223 dih truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ tơlơi anai kơ̆t ñu thực thi, mă mơ̆ng anŭn 2023 truh 2024, 25. Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo thực thi sa mơta kơ ôh mĕt wa. Ở Việt Nam, báo cáo của các tổ chức này nêu hàng loạt các yếu kém, cho rằng Việt Nam vi phạm nhân quyền nghiêm trọng vì thiếu tính độc lập của cơ quan tư pháp. Ƀu yơh. Anŭn Việt Nam vi phạm nghiêm trọng kơ thiếu khách quan, ñu yua tư pháp. Yua kơ tơlơi kơ thiếu khách quan, abih bang bruă ñu ƀu hmâo thực thi sa mơta tơlơi kơ ôh wơ̆t ñu vấn đề nhân quyền anai. Anŭn hmâo ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam, rơlan, rơmah lơ̆m, kơ tơlơi ruă ruê kơ mơi pơhiăp anai. Ñu lĕ ôh mă lư hư tơlơi pơdŏng hiăp kơ tơlơi nhân quyền. Pơ tơdah ih ƀu kiăng nhân quyền kơ ih kiăng yang tơ ƀôn sang. Ih djơ̆ mă ih ngă bui mơnŭ, quyền tơnah ih quyền ih bơnai ih brơi arăng ih tui mơ̆ hă. Sang ih brơi arăng ih ơ mơ̆. Tơlơi kâo pơhiăp, ƀu djơ̆ kâo hiăp, abih bang kâo hiăp sa čô pô bình luận kơ trang kơ mơi Facebook ƀôdah YouTube. Rơmah lơ̆m anai. Anŭn mông anai hlŏm čih mơ̆, abih mông laih, mơi mơčih tơlơi yit lê, hmâo mơnit mông tơm đung tơlơi ră lê, krăp mơnit mông, Jrai New Free, thư krăp rĭm čô ană ƀôn sang ta sem lăng. Abih bang bruă brơi ih sem lăng, lu tui čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang hăng bruă mă. Bơni ră ƀă anih tơƀăp laih.